Os enseño estas dos tarjetas gráficas, cuál creéis que tiene mejor sistema de refrigeración. A la derecha tenemos un sistema de refrigeración por turbina y a la izquierda uno por ventiladores. Realmente tienen sus ventajas y sus inconvenientes los dos. Las ventajas de la turbina es que el aire siempre saldrá fuera de la caja, ya que lo expulsamos por la parte trasera de la tarjeta gráfica. Puntos negativos es que no es un sistema muy eficiente y no es raro ver estas tarjetas gráficas a 80 grados. Luego son muy ruidosas, ya que la turbina tiene que girar a altísimas revoluciones. Luego tenemos el otro sistema de refrigeración que es por ventiladores. La ventaja tenemos que es más silencioso que el de turbina normalmente, es más eficiente y conseguimos mejores temperaturas. Pero como punto negativo tenemos que normalmente es más caro de fabricar que la turbina. El aire caliente no se expulsa fuera de la caja, se queda dentro. Y luego que suele ser más aparatoso. Si necesitáis un vídeo más detallado nos lo podéis hacer saber. Os esperamos en nuestra tienda PC Balaguer. Un abrazo.